Kegiatanku pada Selasa 20 September 2022. 1. Mengajar penjas pada murid kelas 6. Kemudian 2. Berkoordinasi dengan wali murid yang putra-putrinya nilai literasi dan numerasinya kurang. 3. Membahas soal numerasi di kelas 5. 4. Melaksanakan les tambahan untuk para murid yang nilai literasi dan numerasinya kurang pada siswa kelas 4, 5, dan 6. Itulah 4 kegiatanku selama berada di sekolah.